Ózińizge hám shańaraq aǵzalarıńızǵa eń jaqsısın inam etkińiz kele me? Jáne de, úyden shıqpay, óz waqtıńızdı hám pulıńızdı únemlewdi qáleysiz be? Olay bolsa, Vivian Legend kompaniyası áyne siz ushın. Eń baslısı, kompaniyamızdıń sapalı hám ónimli tovarları menen paydalanıp ǵana qoymastan, kompaniyamız tárepinen shólkemlestirilgen konkursımızǵa qatnasıp, Spark avtomashinasın hám de qımbat bahalı sawǵalardı utıp alıw imkaniyatına iyesiz. Ol ushın kompaniyamız sizge ájayıp imkaniyatlardı jaratqan. Siziń jıynaǵan hár 2000 balıńızǵa kupon beriledi hám jıynalǵan balıńız da sol tárizinde saqlanıp barıladı. Eń áhmiyetlisi, Vivian Legend kompaniyası ózimizde islep shıǵarılatuǵın milliy ónim. Hám de bul kompaniya menen islesiw sizge tórt ese paydalıraq. Birinshiden, sapalı tovarlardı tuwrıdan-tuwrı zavod bahasında satıp alasız. Ekinshiden, biypul jetkerip beriw xızmetinen paydalanasız. Úshinshiden, ball jıynap, tuwrı kelgen sawǵańızdı saylap alasız. Tórtinshiden, eń baslı sawǵa, Spark avtomashinasın utıp alıw imkaniyatına iye bolasız. Asıǵıń, doslar! Kúndelikli úyde paydalanatuǵın sapalı ónimlerdi Vivian Legend kompaniyasınan buyırtpa beriń, kuponlar jıynań hám ózińizdiń jeke avtomashinańızǵa iye bolıń, sonday-aq, qımbat bahalı sawǵalarımızdı utıp alıń. Vivian Legend kompaniyası sizge eń jaqsısın usınadı.